Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Denny Channel ya. Ini saya halo ya. Ini saya sedang memperbaiki mesin cutting cutter ya, untuk potong kain seperti itu tuh. Yang itu seperti itu ya, itu kalau bagusnya seperti itu tuh. Nah ya, nah sekarang ini sekarang rusak karena dia tidak mengasah pisaunya, karena setiap motong dia harus ngasah menajamkan pisaunya. Disinilah saya sudah merepairnya. Ini di sini ada gear inilah yang tidak bisa naik turunnya pengasahan. Jadi pisau menjadi tumpul. Ini kami dapat repairan ini tadi ya, tadi pagi kita jam 8. Nah, ada komplainan bahwa mesinnya rusak. Ini seperti ini kondisinya nih. Nah, kita lanjut aja ya, karena saya udah nge-repair dari tadi, hanya rusak saja. Saya mengganti gear dengan gear yang untuk pengasahnya, yang ini ya. Nah itu. Dan sekarang saya mau memasang kembali mesinnya untuk dites ya, Oke, saya pasang dulu. Mudah-mudahan bisa memperhatikan. Ini mesin udah tua ya, mesin udah lama, tapi masih oke. Mungkin perawatannya masih bisa digunakan. Bagi teman-teman yang mempunyai mesin ini, bisa di-sharing